Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari Minggu nang. Guarni Minggu tasadarion, ima Minggu judika. Marlapatan luluhon au ali Jahoba, sian pasalmen 40 ayat sadaa. Topik ni sadarion, ulahon uhum dohot hati goran. Martangi yang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Mari de mahita sia buku ede nomor 2 ayat sada sahat tutolu. Hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di parbadia, na tumopal langit dohot tanoon. Amin. Luluhon maau ali de bata, jala parbadahan badaki, dopak bangsona sodaulat roha, say palua maau sian bawa siulaon si pahoto-oto, dohot hajek kelon, ay hodo de bata haroroan ni hagogoku, tongos ma hati romu, dohot hati geromu, aka nama nongo sau, patau, tudolok na habadiamu, dohoti ingenanmu, haleluya. Haleluya, haleluya.
Yang Mahita, ale Tuhan Yesus, sasadaho dosi pangolu padomu jolma dohot debata, hupuji hami goarmi, jala hudok hami moleate tuho, alani saluhut na binahenmi, patupahon hanguluan nami, saidongani mahami, marhite-ite asini roham, asa hupikiri hami, toktong natinomu dohot hamamatem. Asa huarsa kok kami dosa nami, jala asa tubuh di hami hapor siaon nasitong. Jala asa maroha haholongon hami, huhut mandok muliate tuho. Asa olo, hami mangihuton, horo di hamatean. Ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian, di tonga-tonga ni saluhut huria, naung tinobusmu, marhite-hite mudarmu, nabadiai olat nion rodi saliling-liling na. Amin. Maredes yang buku ede nomor 810 sada ayat sada dohok 2. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, iman atar surat sian ulau ni apostel bidutolu ayat 10 sia. Atong pauba jala paulak hamu marohamuna, asa tarsesa dosamuna. Amin. Atong rak mangidogogo mahita sian tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon na hobar tu patigmi. Amin. Marede mahita musesya buku ede nomor 730 mamukas yan ayat 2 tolu. Sa
Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Para si roha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami dodosa dohot pangalosyon nami na gudangi. Di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesa madosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus, si Pangulu hami. Amin. Baga-baga taringo tuhasesan ni dosa, isebe mangaluhon akan na pinilit ni debata do na mamitori, ise do na madabu uhum hamagoan, Kristus Jesus do naung mate, alay dadaholani, naung mulak manguludo, jala disiamu ni debata do ibadah mangodihon hita, hasangapon madibata na digijang. Amin. Mariditas yan buku ede nomor 187 mamukas yan ayat 3.4. Thank you.
tatangi homa hatani di bata nagabi epistel di minggu sadarion ima natar surat sian pulau ni apostel bidu onom ayat sada satu pitu tajahama secara responsoria alai di akka arii lamanaba matorop ni sisiani jadi marmungut-mungut mahalak junani dopak halak heber ala tartading aka perupuan nama balu siana sida di pangurupion ari-ari Ope ale akadongan diori hamu masian tonga-tongamuna pitu halak nadenggan baritana aka nagok todi jalana patas maroha si pabangkitot tatu ulaoni jadi lomo marohani sahuriai dihatai dipilih ma si Stefanus sada halak nagok haporseaon dohotot di Parbadia dungi si Filipus si Prokorus si Nikanor si Timon dohot si Parmenas akup nii si Nikolaus sada parguru sian Antioquia jadi lamrarat mahatani di bata gada situtu ma torop ni akka sisian di Jerusalem akka malipe torop do mangului porsea ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani di bata jalan nau peopsa amin. Mari demaita sian buku ede nomor 716 sian ayat sada dohot 2
dako maha porsiautai songona hinati dako ni dongata saha porsiaon disadok portibion rak mahita madok au porsiani di bata jahoba ido ama pargogona satulusan natu mapalangi do tano au porsiani Yesus Kristus anak ni di bata jahoba nasasadai imana tinubuhan isi Maria na gabe-gabean sianton di parbadia andorang suhabubuan ido tuhata na tumao na bernit di pahuman isi latus na mate terpajal do ibana di hau pinar silam na tuatu banuatu rudung di tano na mulak mangulu di hari patuluhon na manai ke surgo laudu tu siamuni di bata jaoba amanai pargogona sotulusani disima ibana pai mamulak sobotu tanoon manguhumi halak na mangulu doot na mate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hato pani halak Kristen akan nabadia dohoti hasesani dosa dohoti hatai namandok mulak mangulu sobot daging ni halak nong mate dohot tinggal muluan nasura sudah. Amin. Tikting namasa di Huriata di Mingguon tanggal 26 Maret 2020 Parjolo ruas Nataba Tajalodo gabe ruas ni Huriata keluarga Nikolas Pramono Simbolon Inang Yohana Borudamani Nasida Majalo Pasu-Pasu Pabagason di HKBP Resort Balimbingan Distrik 24 Tanah Jawa na di hari Rabu 21 Desember 2022 Maringanan di Jalan Jankes AD nomor 30 Sia RT 008 RW 002 Munjul Manangwi Tolu Paduaon Padidion Nabadia hari Minggu 2 April 2020 Tolu di Parmingguon pukul 10 WIB di Patupa Huriado Padidion Nabadia tu aka poso-poso ianakon ni ruas ni Huriata Marguru Natoras di hari Jumat 31 Maret 2020 dimulai pukul 10.00 WIB. Laos di Boanma surat pengantar sian Sintuawik Nabe. Patuluhon Dewan Koinonia Seksi Ama. Tamu ni Huria. Sadarion Minggu 26 Maret 2020 di Parmingguan pukul 10 WIB. Rodo tamu ni Huriata Ima Punguan Kor Gamaliel Melchoir Manang GMC dari HKBP Jatinegara Nani Ulon ni Pandita Nixon Sitorus STH nama namuai tamutai Ima Punguan Kor Ama Partukoan Seksi Perempuan Huria hari Sabtu sada April 2020 di Patupa Huriado lomba paduan suara perempuan antar WIB dimulai pukul 15 WIB Maringanan di GSM Gloria Lantai Sada Dohod di Gareja Paupaton Dewan Diakonia Seksi Sosial Tabuan ma di Tangyang ta akar ruas ni Huria na di Bagasan Parsahiton songonang tarsurat di Warta Jemaat Palimaon Boa-boa jadwal Parminggon Parningotan Area Mamate ni Tuhan Yesus hari Jumat 7 April 2020 Ima Parningotan Ari Hamamate ni Tuhan Yesus Manang Jumat Agung di Patupa Huriado Parmingguon pukul 6 WIB bahasa Batak Marulaon Nabadia pukul 10 WIB bahasa Batak Marulaon Nabadia pukul 10.4 WIB Parpunguan Nahohom pukul 10.07 WIB bahasa Indonesia Manang Perjamuan Kudus Parmingguan di Sekolah Minggu pra remaja dot ibadah khusus Manang Ipsus di Pasada tu Parmingguan na Magodang
Paonopon ruas namoding. Nunga marujung ngolu sahala ruas ina ni huriata inang. Bunga intan boru sitanggang manang opung batania boru. Umur 85 tahun. Hina baluon ni amang situa haratua Raja Guguk. Maringanan di Jalan Sambiroto Raya. 12 KPAD Cibubur Manang Walu. Moding na di hari Selasa 21 Maret 2020 di California, Amerika Serikat. Acara maringo ruas ni huriata na moding jonjong mahita saluna. Ujung padalanan ni ngulu ni dongat taon laos paingoton hita do. Nang hita pe disadatiki tong do songon nasida ikon moding. Alani i tong mahita marpakirimon na mangulu saleleng di Portibion. Jala saihobas manang sadiari pehita lao manadikon tanoon. Taingot mahatan itu hata di pangungkapon 14 ayat 10b. Martua ma akana mate di bagasan Tuhani. Olat nion tutu di doktor di masohot ma nasida sian paru kilon nasida. Aina mangihut matu nasida ni ula nasidai. Tabuan masude keluarga nang si solhot na tininggalhon ni dongata nang jumolo modingi asa anggiat matuhatan na mangapuli nasida alani i martang yang mahita di bagasan rohatabi. Amen mare dehita. Udul mahita songonima tikting di minggu ta sadarion aka tikting namangihut boi mata jahan na adong di warta jemaat mulai teh. Tabegema kur sian ina parari Kamis laos diudut dohot kor ama.
Maride hitasen buku ede nomor 658 ayat sada satudutna laus tapapunguma pelian sada A dohot sada B.
debatana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita. Amanginang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus, taparohoma hatan di debatan nagabi jamita dihita di bagasan obason, imasian panurirang Hesekil, bidu 45, mamukasian ayat sia, sahatu ayat 10 Ujaho matuhita, songonon ma tarsurak disi. Songonon doha tani Tuhan Jahuba, tung natorbang dohamu, ali aka iddu ni Israel. Paholak kamu ma pangarupaon dohot hamagoan, jala ulah kamu ma uhum dohot hati goran. Pasot hamuma panosak muna mangojar-ojar bangsokku sian pertalianna nina Jahuba. Ikon masa dihamu tibangan nasitong, dohot apang nasitong, dohot poting nasitong. Yang go apang dohot poting, ikon dos do tulukna, asa sapersapulu ni sada tuhuad do sada poting, jala sapersapulu tuhuad do sada apang, ikon tuhuad do panuluhonna. Alai anggo sada mas, ikon 20 ringgit do, 20 mas do 25 mas do 15 mas, ikon sada tail dihamu. Odo pilihan tatingan si gugu munai, sipa saparonom ni sada apang sian sada tahuan dahanon, jala saparonom ni sada apang sian sada tuhuan eme. Ia aturan ni miyak, ikon marpoting do banonna, sada poting pasapuluhon sian sada pikul, asa 10 poting gabi sada tuhuan, ay 10 poting do tongon sada tuhuan. Jala sada anak ni biru-biru sian 200 biru-biru sian tano ni Israel natakas di aek bahen pilihan si panganon, pilihan si tutungon doho pilihan hamulateon, bahen pardingganan ni dasida ninna Tuhan Jahuba. Ikon sadok bangso ni tanoi margugu tu pilihan tatingan di iddu ni Israel. Ikon radutan ni iddu kido atong aka pilihan si tutungon, pilihan si panganon, dohot pilihan si inumon di aka ari raya, di aka poltak ni bulan, di aka ari sabat pe rodi sadok ari raya bulun di pinopar ni Israel. Ikon ibana patupahon, pilihan pardusaon, pilihan si panganon, pilihan si tutungon, dohot akka pilihan hamonateon, bahen pardingganan di pinopar ni Israel. Ima sahatna. Hurian ni Kristus na hinaholongan, dangapala familiar be manang somal dihita dia kahata nakinate aka tuhuan apang ado warna ay ngajarang bita bigiru pading ala niya kekemajuan ni zamanon, apalagi poting ninna baso binoto be potingon na hat pading itu na binoto footing do ado poting ado law mabuat keputusan poting mahita teh ninna hape dangapalain yan lapatan na. Ali terlepas majosian lapatani, ala memang bahasa Indonesia, di bahasa Indonesia baru tak kasih kita mengatusi istilah-istilah odeng nakin. Nasopola familiar bedi hita, ujung nagabi boi hita membuat sian bahasa Indonesia yang mungkin lebih familiar di telinga kita, gabi tak atusi. Judika, luluhona wali Jahuba, berilah keadilan kepadaku ya Tuhan. Ido guarni minggutta. Amanginang
Taingo dope padohan ni halak bata kate. Mungkin jojo dope tabigion. Sinua bulu seben nalas. Sinuan uhum seben nahoras. Odo namangoja rohani halak batak. Marhiti upamai asa uduk halak batak tua keaturan. Jala sudido rupaning aka perpunguan ni halak batak songo dia pemet na dipatu pado aka uhum manang aturan. Las ulau na habe punguan na habe punguan na sau pupe adong arisan na adong do anggaran dasar anggaran rumah tanggana adi air tik asa marhiti uhu manang peraturan ima di pasada pamikiron ni akaruasna manang anggotana asa uduk tusi ala dirajumi halak batak manang isi na uduk tu uhum diulahun uhumi dang holat tu dirina marhasonangan dohok do tu halak na asing manang isi na uduk mangulahon uhum na manang peraturan na manupakilas ni roha doi na dohok doi bana membangun sada sistem na mabenlas rohani jolma komunitas paling tidak dianggotai dirajumi halak batak do aturan manang uhum asa dinggan ngulu ni jolma idu makana las roha man lumad dohodi aga pungoni halak batak tulu halak pe namar arisani adong do anggaran dasarna sehali dua hali dang digarar pecat inadtong kan itu HP guarni arisani arisan dus roha inadtong arisan rap ulu inadtong arisan holong mangalap holong butimon kan begitu ya arisan masih holongan HP di ben aturan na tulu hali yang manggarar pecat holong dui alai justru yang apalah tu si dipikiri jolma buhama asa dengan perdalanan di punguani toh emak tapi emak nang pitulu halak kita bah mulu tulu halak non ono bulan nai dangan be jolma nyon na ada kinata tulu bulan sahalak pecat tulu bulan sahalak pecat betinggal salahku nama badai tung merlaku be aturani rupaning alenang besongoni amu ama nami dalam kehidupan pribadi juga kita sering membuat aturan-aturan dalam kehidupan kita tanpa tasadari ganup hita tabai bedo aturatta adong dodongan todong don apapun yang terjadi jam 9 malam tidur manangisi penaro lasmetua nih permisi nang dah serak jauh ada adong do halak di bed diaturan di ngulu sasitung na dang modo pibana 1 jam sabola sedang masalah lah sumodong pibana sabor ngini sedang masalah sasitung na alih do adong do halak holam mangan hirina base kan itu saya dibereng-bereng si panganon ni basah ngai bawa turu paning gule aro tere manok na diguli kan tebu di ngai bawa tu dang boi bana maka subak kon mangalang na digule alani kolesterol las ceker na pe tong do kolesterol ni ale sa dipilih-pilih di basa dang dia lakoi dana dang boi yaw mangalangi habis sugari pe dia lang sautik kantang nai pe dang pula naik kolesterol nai tapi dia membuat aturan ikon takui doh manginang aturan itu baik jika dilakukan uhumi besongonido undang-undangi besongonido itu persoalan senahinan satu saunari bahwa jujut jolma di bagasan perdalanan di Portibion jujut hita dan peduli di aturan
jot hita dang peduli di uhum. Ujungna masih buan leheng Nabi mak. Masih buan macam Nabi mak. Dang hobbar tu sakap ni di batabi na masa di portibion. Ala ni keegoisan ni jolma. Dilo di batado patik. Dilo di batado uhum. Di patudo di batado hati goran. Ala dang dulahon jolmai. Dang peduli jolma di si. Ido na masa di masa ni si Hesekiel dang kondusif halak Israel nang terbuang mana sida marumur 30 tahun ibana hati hai jala anak nisi malim do ibana malim busi na mangula di Jerusalem 25 tahun na sida tinggal di Jerusalem di paida-ida si Hesekiel mai nama sai terpilih maibana manang dijo de bata maibana luar biasa dosa ni hala Israel hatiai dang peduli de bata hira na sodong de bata hira na so mangula de bata hira na so tarida de bata di si HP IP di pauli bagas joro de bata di Jerusalem taboto do simbol manang tadda ni kehadiran de bata do di hala Israel bagas joroi HP haporson nasida madok molo jongjong bagas joroi di sido di Batak berbeda dot halak Batak kate molo halak Batak di si iba juguk di sido di Batak si aharte si runggu si tata di si iba juguk di sido oputta di Batak. Ada molo kala Israel molo adong bagas joro ido makana di bauli-uli nasi dai ha porsion nasi da madok molo dengan bagas joroi jongjong di sima di bata di ha porsion nasi da do yang manginang HP faktana dak faktana dang di rajuminasi dado sa sitongna di haporsenasi dado sa sitongna molo adong bagas joroi di sido de bata jonok de bata di nasida jala dang manang tu dia de bata alih holan sebatas pemahaman dui anggo pemahaman manang tilugian hale jauh di taring itu di bata luar biasa alai dang tadda namar Tuhan di bata hamu nama nami na hinaholong di bagasan Kristus Yesus di batado nama Josi Hesekiel tudus tusido hita di bagasan obason di batado majoho amang gabi suami gabi kepala rumah tangga debatado majuhoy nang asa gabi suripada hamu di tonga-tonga ni keluarga debatado na manuduhita akadat danak tunatoras adong tugas tanggung jawab manang AHP ulaut ta tanggung jawab ta ikodo si hubasani ikodo diulay manang BHP met manang belga konsekuensi resiko pakorhon na taulay songodalan hauduhot tamangula ulaw na pinasaan di bata apapun alasannya kita harus mengerjakan tugas tanggung jawab di bata songon si Hesekiel dah borak do ulaw ni panurirang borak tapi iri maju di turpuk tahun di Asia songono dohatan ni Tuhan Jehovah tung na terbang dohamu ale akaidu ni Israel dia memberikan teguran kepada orang yang terhormat dia memberikan wejangan memberikan nasihat kepada orang yang luar biasa jabatannya ale di ulau ni bana dui ala idu tanggung jawab na ulonna nah tapi di foto ibana beresiko do ulau ni dos do hita manginang malu taula aka manang patik
adong do risiko na ikut tatanggung, konsekuensi di ngolu ni tatanggung. Jika kita hidup dalam aturan, kita harus bisa menahan diri odo na maul. Jalan waeng di bagasa tikion hobatu terupuk tahun di topik tadi dok, ulahon uhum dot hati goran, kerjakan pekerjaanmu dengan takut akan Tuhan. Ai di bereng debatado sudi na taulon. Na tapi songunam bedia jol mai berengon songona ringgas martanyang. Molo martanyang soina makusukna. Nga martanyang sonon aladong mang nagaur disangah do. Habi nga martanyang songonon. Anong do songon ikan? Nga martanyang kita rupaning Roma hempon halo pete jo martanyang ina. Ala ni kusuk na rupaning. Molo siyan pangalaho ni parugaw mo ni songon na badia do hita. Kuparodok ka na marede nakin. Perlagi ede na perpudia te. Tu portibion. Wah semangat do hita. Alay. Dang apa alay na nang dokoron di bata tu hita manginang. Buah do hita melakukan tanggung jawab tak. Tugas tak. Nabiar do hita mangulahoni. Manang marlomo-lomo hita songon iduk ni Israel hati-hai di zaman ni Hezekiel. Pola sampai seorang Hezekiel dipakai di batalo menegur dah sida. Hacido ditegur teh. Ya, bu ita bayak ko na manginang. Danak mapengong ton hita. Anggo geleng teh ta bu dupe. Ya. Au jojo ditegur geleng ko. Bapak ini na datong. Ali uji maju geleng ni halak. Ai dia dua amat tahun na muse hape danak dupe. Banang pasakon niya teh. Muluwi digatung utik ini. Allah ni suguna itu. Ini Hezekiel dipakai di mata. Allah memang layak untuk ditegur. Itu makana muladong tegora di hita. Unang pitur tabaduruhon hajagote yang manginang. Saya pernah baca tentang orang Jepang. Orang Jepang mulu dipasingok geleng nah. Geleng nibe dipasingot halak. Madok mulai hati donatorasna. Iba tu na pasingot to nih. Terima kasih ya. Nasuhubo tu bahasa Jepang na. Ido dah. Mulai hati dah. Ngai pasingot to gelekku. Berarti peduli dia dengan anak saya. Buah molo hita halak batak. Unang majangan. Molo dipasingot geleng ta. Pitorado respon ta. Geleng mi maurus bah ini tu. Songona karas do hatane, birsat muse, bah na muse. Iya. Itu menunjukkan kepedulian sasitongna. Itu makana saya adong do teguran-teguran sedebatatu hita manginang asa unang merdalan manang mangerbang akadusai. Taula-ulota. Kita wajib melakukan apa yang menjadi tanggung jawab kita. Unang tapasobuna jati. Tapasona jati. Dang hola tu diri tatu na asing pe. Nang pe beresiko na paingot to ni. Mau misalnya diburuki aka natoras na ni anak ko na tapasingoti. Dang botom mo sonare. Botom mo di haduan. Di baheni amanginang ulahon uhum dot hati goran asa terpasu-pasu hita. Mungkin saunari dang apala tadi dang pala terasa pasu-pasui. Tersongon herbal ninna. Idu uban herbali dang ubat ninna. Ternyata herbal itu supaya bisa menyehatkan setelah ada 4 bulan ke atas kita konsumsi herbali. Baru terasa pakorhonna. Molole sebulan do dang hadong lapatan nih. Tarsongonido nang nama uduk manang mangulahon tanggung jawab tahita manang mangulahon uhum dot hati goran. Dampaknya hasilnya bukan saat ini, bukan juga besok, bukan juga minggu depan, tapi bisa sampai keturunan kita mendapat manang majalo upa natabain nadinggani ulahon uhum dot hati goran. Ido didok di bagasan turpuk tahun di baheni amanginang tegoran moloro tegoran itu hita tarenung komai itu makana HKBP saya di Pangulo pe RPP ruhut parmahanion dohot
pamicangon. Asa boa, asa di boto ruasi. Asa di boto manang isi na masuk gabi ruas di huriai habibi. Ahado na patut diulahon, ahado na saw patut diulahon. Gudang do halak mandokon, wah itu HKBP itu kejam itu. Masa RPP ini nak? Karena dipasu-pasu di san RPP aturan medok. Molo hobar tu ilmu sejarah gereja. Hira tulu do didok tergoar gereja yang benar. Apa itu? Yang pertama, jika firman diberitakan, firman Tuhan diberitakan. Jika sakramen dilayankan. Dan ketiga, jika hukum siasat gereja diberlakukan. Di bahani ido gereja nasitong. Ido nata anut di HKBP. Di bahani amanginang tahu jima. Molo tung peta patupa. Dalat talo marsoba debata. Beribadah hita. Naing ma ibadai. Merubah parangi nasudinggan. Gabe dinggan. Gabe taboto ma. Sehingga do halak. Molo dang dijalo si paingot. Molo do berkembang jolma. Molo so murai bana majalo si paingot manang nasihat. Paro kamu ma tabbadu jugul ni jolma. Molo so diula manang so ditangihon nasihat. Nang pesongoni taulahom ma uhumi dot hati gorani. Tapatupa manenget-nenget. Molo tabereng akan hurang tapasingot. Molo so terpasingot, pasingot musik. Molo dah ngulu ibana, babenon. Asa unang ditunggu di bata di hita. Molo tabereng nahurang. Ulau tadu HP, hobar tu turpuk tahun. Asa tapaingot manang ICP, mangulahon uhum dot hati goran. Amin. Tuhan di bata manami mulati ma di pasat rohanami. Di papumua sini roham hami di bagasan minggu sadarion, di bagas jorom, di bagas mun. Marsaur doho torap do dongan nami. Asa marhiti parsauranon Tuhan. Taduli gugu hami marhiti pasu-pasung nang hatam. Las marohanami mulak sian bagas joromon. Ahlanu ngahu di pasu-pasu ho hami. Di buhaliho hami marhiti hatam. Asa ingot hami ditugas do tanggung jawab nami. Dia kaulau na pinasahami. Songoni anak komu hami Tuhan. Naing ma taroja rohanami. Lau padinggaton akan apeol. Manang aha manang didia pe. Terbaik kami ma lau patupahon. Songon na pinangido ni rohami. Asa dinggan perdalanan ni Portibion. Hobar tulomo ni roham. Dajuk-juk do Tuhan. Sudat lomomi. Ala ni lomo ni rohani jolma. Dasi pata ido na masa di Portibion. Hirana maul do hami mamering. Hasasaw ni bagabagam. Ala jolma lupa jaladang mabiar tuho di bahani ajari hami asa marhabiar dan tuho asa tarulahu kami hatam tarulahu kami tugas do tanggung jawab nami doho denggan jala margugu mahami Tuhan mariti todim patupahun saluhuna na pinangidumi pasu-pasu hami Tuhan pasu-pasu ruas ni huriam HKBP Cibubur nama nama gudang satu nama tua. Pasada rohanami asa toktong kami masih paingotan. Laho mabahin na dinggani. Jala unang murah-murah haci rohanami molotung pe di pasingot kami. Jala perbisukri kami molo neng pasingot ton halak kami. Asa jumulu kami gabi tiruan Tuhan. Jumulu mahami padinggat ton nadi kami. Ali Tuhan. Ramoti kami. Sudi ruas ni huriam. Tarlumubi dia ke ruas ni huriam namar sahid. Amang TF segala. Inang sidabutar boru situ morang. Amang pelumban gaul.
Jonathan si Hotang, inang Manihuruk buru si Majutak, inang si Burian buru Samosir, Abner Manalu, inang si Tiu buru Gultom, na marubat di rumah sakit, nang di bagasan proses penyembuhan di bagasna. Dot akadongan nami ruas nami na asing, na sohugwari hami Tuhan. Dot akatodong nami si solhot nami dot na hutadahami. Na di bagasan parsahiton tong manasida ubah kami di tangyang nami. Pamalum Tuhan, tarbekodo sa luna, ay dangadong naso tarpatupaho. Pasu-pasu si panganon sinumon, ubat, para medis, dot akatangiang usaha nasida pe. Asa tarbe kami, tarbe nasida Tuhan, sumuang guguna, buhay nasida muse, madala ni partikian ni di bagasan nas ni roha. Pasu-pasu ulon nami, sakap nami, sihol ni roha nami, diragam ni sihol ng sita-sita nami. Di paranakonon, di parkarejuan, nang di poparan, dot dia kaparbinotuan, asa bisuk hami Tuhan, laho mga tusi lomomi, huboto hami ma, nahupangidu hami hobar tulomo ni roham. Ali Tuhan, marhabot ni roha do keluarga, si tua haratua Raja Guguk, naung marujungulu ina nami buru si tanggang opu Betania buru di California Amerika Serikat. Ya nakon nasida pe sudi tehe si solho na Tuhan. Na di bagasan habot ni rohai homanang mga puli. Lihon gugu tu nasida tadlumobi di amang situa nami na pensiuni. Asa di parsirangan nasida ala ni hamatiani tubuh pos ni roha pakirimon na mangulu. Lehonomu hai pason di amanami. Nang mamasu-masu mahodia kapoparanna asa sonang nasida Tuhan di bagasan pakirimon nasida paburhaton ina nami tu paradianan persatokinane pasu-pasu ma pardalanan ni huriam sa minggon dia kapakubasyon ni huriam nang nanang patupaw ni kaparhaladom juluan ni parhalanomi makubasi asa tarpasu-pasu sa luna sisa dosa nami Tuhan asiroham mangasahon Kristus Jesus jalo mahami. Amin. Mari di mahita los tapasahat mapiliata.
patanya kon mapeliata martanyang mahita. Ali di batama nami na di Banua Gijang, hodo harorowan ni saluhut silehon-lehon na dinggan do na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon hara jomri tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutada hami gudang ni sinal lehon mitu hami. Asalam gir-gir hay mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say ro maharajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tuangaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daron hanguluan siya pari. Si sama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asi maruhana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala dipasaorhon madame na tutodim.
Ati po